פרק A תהילים למנצח אל הנחילות מזמור לדוד אמרי האזינה אדוני בינה אגגי הקשיבה לכל שבעי מלכי ואלוהי כי אליך אתפלל אדוני בוקר תשמע קולי בוקר ארח לך ואצפה כי לא אל חפץ רשע אתה לא יגרוך רע לא יתייצבו עוללים לנגד עיניך שנאת כל פועלי אבן תעבד דוברי חזב איש דמים ומרמה יתאב אדוני ואני ברוב חסדך אבוא ותך אשתחווה אל איכל קדשך בירתך אדוני נחני וצדקתך למען שורריי הישר לפני דרכך כי אין ופיו נכונה, קרבם אבות, קבר פתוח, גרונם לשונם יחליקון, האשימם אלוהים, יפלו ממוצרתיהם, ברוב פשעיהם אדיחמו, כי מרו וח, וישמחו כל חוסה וח, לעולם ירננו, ותסך עלינו ויעלצו בך אוהבי שמך כי אתה תברך צדיק אדוני קצינה רצון תאתרנו